телеканалда «Агын тойрогой һонинууд», студи соо Долгорма Дашинимаева. Үдэшын мэндэ! Мүнөөдэрэй дамжуулгада. Адуун Шулуунай бооридо Урда Агын ажахын ниитын хони малай үбэлжэлгэ хэр ябанаб? Агын тала — минии хуби заяан. Тойрогой 80 жэлые угтуулан, суута хонишод Цыбеновүүд тухай зураглал. Шүрэ худалдажа абанаб. Эрдэниин энэ зүйлые хайшан эльгээрэб? Эдэ болон бусад һонинууд тухай мүнөө тодорхойгоор. Адуун Шулуунай малшан Батажаргал Бадмажаповай буусада мал тобир тарган зандаа ядамаргүй үбэлые дабажа байна. Хонидынь шэнэхэн хотон соо үбэлжэнэ. Гэхэтэй хамта үнихэнэй болоһон гэрээ урилха хүсэлэнтэйгөөр шэнэ байшан баряа. Бэрхэ малшанайхиһаа Аягма Доржиева дамжуулна. Адуун Шулуунай Боомто гэһэн газарта Батажаргал Бадмажаповтан долоодохи жэлээ эхэ хонидые харуулна. Гэрэй эзэн эртэ намар хотоной һургааг саһашада бэлдэжэ, үбһэ гуряалгын дүүрэхэтэй октябриин 10-аар барилгаяа эхилһэн байгаа. Үнгэрэгшэ намар эртэ хүйтэржэ, малшадые сошоон алдаа. Тиибэшье Батажаргал аха Жаргал сайхан нүхэртэеэ һургаагуудые зөөжэ, хотоной ханануудые бүтээгээ. Үндэр байхадаа, онгорхой байхадаа, дулааншье байха, үбэлэй сагта хонин хотон соо байхадаа нооһониинь һайн байдаг. Хашаа соо байхадаа хашаа соо бүтүү. Амяа гэхэдэ юм гү, но хашаа соо байһан хониной нооһон, хотон соо үбэлжэһэн хониной нооһон зунай сэрээшье гэхэдэ хоёр ондоогоор гарадаг бшуу даа. Урда Агын ажахы үүлтэртэ болоһон, тиимэһээ хонидой нооһо һайн шанартай байлгахань шухала. Гэхэтэй хамта хонишоной мал тобир тарган зандаа мүнөө хагдаараа ябана. Үдэшэ адуулгаһаа ерэхэдээ ехэ садхалан байна. Тиибэшье хонишод хур үбһэеэ тараажа малдаа үгэнэ. Хур үбһэ тиигээд байхадаа хонин досооһоо халуун байна. Дааранагүй. Тиигээд тээнэ гэхэдэ хүдөөр ябаад ерэхэдээ саһалаад халта жээлээд ерэхэдээ садхалан ерэнэ. Садхалан хотондоо ороно. Үглөөгүүр тэнюун гарана. Но гэхэдэ хур үбһэн гээшэтнай хужартай шэнжэ нэгэ юун, всё равно прошлогоднитнай, энэ жэлэйнгээ үбһэндөө худаа халта юутэй, хоол үлүүтэй болоно гээшэ даа. Малшад ажахытаяа хамта гүйсэ дүүрэн хүрэхэ үбһэ нөөсэлжэ, хото хорёодоо орууланхай. Орёолтотой үбһэ дээрэ дээрэһээнь ябталхада, һахи шуурганһаа, саһанһаа малай байра байдал хамгаалха зэргэтэй. Гэхэтэй хамта үнгэрэгшэ намар малшад шэнэ гэр газаагаа баряа. Ерэхэ хабар тэндээ орохо хүсэлэнтэй байна. Гадна хото хорёогоо шэнэлхэ түсэбтэй. Эхэ хонидтоо хусануудые табижа уражуулгэхэй. Апрелиин 15-һаа түрэлгэ эхилхэ юм. Аягма Доржиева, Дмитрий Жамсаранжапов, «Сагай хүрдэдэ». Мүнөө намар сентябриин 26-да Агын Буряадай тойрогой байгуулагдаһаар 80 жэл гүйсэхэ юм. Энэ жабхаланта ойе угтуулан, Агын нютагайнгаа түүхэ, ажалша малша зон тухай зураглалнуудые харуулжа байхабди. Кировэй нэрэмжэтэ ажахыда угаа дамжан хонишоноор амжалтатай хүдэлһэн аха дүү Рабдан, Бальжад Цыбеновүүд тухай хөөрэхэмнай. Ямаршье аршаан бүлэг эхитэй. Тэрээн шэнги хүн бүхэнэй наһанда тэрэнэй зан абариень, намтарыень бүрилдүүлһэн эхин байдаг. Бальжад Цыбеновагай хуби заяае тала элирхэйлһэн. Эндэл түрэһэн, үдэһэн, агта хүлэгөөр үргэн талаараа һалхинтай урилдан гүйлгэһэн, түрэл дайдынгаа шэрүүн уларилтай үсэсхэлэнтэ газарые мэдэһэн. Эндэл хонин һүрэгые абажа ябаһан. Энэ зураглал 1980 ондо Шэтын телевидениин хэһэн. Хүдөө буусада бэлэн бэшэ ажалай түрүүшын һургагшань өөрынь эжы Галсанай Дулма байһан. Манай Мажиев гээд хүндэтэйгөөр һанагдадаг, үльгэр домогто хуби заяатай түрүүлэгшэ Бальжинима Мажиевичта алишье талаараа адли байхаяа хүсэдэгби гэжэ Бальжад Цыбенова тиихэ үедэ хэлэһэн байна. Забайкалиин зон ажалдаа үндэр дүнгүүдые богони саг соо туйлаһан залуу хонишондо этигэл найдабари үзүүлжэ, РСФСР-эй Дээдэ Зүблэлэй депутадаар һунгаһан. Рабдан гэрэй ехэнь һэн хадаа дүүнэрээ харалсахын хажуугаар ажахын хонидой түлөө харюусалгатай байһанаа ойлгодог һэн. Сэрэгэй алба гараһанай һүүлээр трактористаар, таряан ажалда механигаар хүдэлөөд, Бальжад дүү басаганайнгаа хонин һүрэг даажа абаад, аба эжынгээ нэрые нэрлүүлжэ, түрэл ажахыгаа суурхуулжа, 30 жэл амжалтатай хүдэлһэн. Россиин хүдөө ажахын габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Ажалай Алдарсалын хоёр орденуудай кавалер Цыбенов Рабдан Сагаевич дүү басаган Бальжадтаяа Бальжинима Мажиевай 100 жэлдэ зорюулагдаһан хэмжээ ябуулгада хабаадаа. Түрүүлэгшэ Бальжинима Мажиевич байгаа. Тиихэдээ ехэ требованитай даа, эртэ хониёо гаргаха, үбһэ хулһаа гээд лэ тэрэ байра байдалаа өөдэнь татаха гэхэ эхилээд. Но хүдөө ажал, юм, малай ажал, нэгэ юун хэхэдэ нүгөөдэнь гаража байхада, тиимэл юм ха юм даа. Иимэ дуутай, легендарна хүнтэй хүдэлһэн байхадаа би ехэ омогорхожо, баярхажа байна гээшэб. Сагаевуудай болон Цыбеновуудай хонишоноор ажаллаһан хүдэлмэриин хугасаа 380 жэл болодог. Долгорма Дашинимаева, Бальжинима Цыденов, «Сагай хүрдэдэ». Шандалида ажаһуудаг ажалай ветеран, Дулдаргын аймагай Ворошиловай нэрэмжэтэ ажахын залуута түрүүлэгшэ Эдов Жамсуевич Цыденов тэбхэр 90 жэл гүйсэбэ. Агын тойрогой 80 жэлдэ зорюулан Эдов Цыденовэй наһанай намтар, ажаллахы зам тухай Хандажа Будаева удаадахи хөөрөө бэлдэбэ. Дулдаргын аймагай түрүүшын «Миллионер» колхозой түрүүлэгшэ Эдов баха 1927 ондо Жамсын Сэдэн ба Сэрэнэй Дулмажаб хоёрой гэр бүлэдэ түрэһэн намтартай, түрүү бодолтой, түгэлдэр ухаатай залуу нүхэр 17 наһатайһаа эхилжэ ниитэ ажал хүдэлмэринүүдтэ хабаадажа эхилһэн юм. Түрүүшээр тэрэ Табтаанайда, Шандалида, Дулдаргада малшадай үхибүүдэй байрадаг интернадай хүдэлмэрилэгшын тушаалда амжалтатай хүдэлөө. 1956 ондо Дулдаргын аймагай Ворошиловай, хожомшогоор Свердловэй нэрэмжэтэ колхозой түрүүлэгшын тушаалда томилогдожо, түрэл ажахыгаа СССР гүрэнэй түрүү ажахындай тоодо оруулһан ашага абяатай. Гүрэнэй план гээшэ хадаа хатуу, заабол һаа дүүрэхэгүй гэжэ ехэ тиимэ хатуу байгаа гээшэ бшуу даа. Зургаан үхэрэй, һүнэй фермэтэй байһан гээшэ, 36 доярка хүдэлдэг, 750 үнеэ һаадаг. Тушаадаг хонимнай шэгнүүр 80 гаран кило болодог һэн. Үхэрнай баһа 600-700 килотэй үхэр байдаг байгаа. Иигээд ехэ доходтой боложо, мүнгэндэ ороһон зон гээшэбди. Хэдышье үндэр наһанай дабаан дээрэ гараашье һаа, Эдов Жамсуевич хүнгэн солбон зандаа, нютагтань болоһон ниитэ ажал хэрэгүүдтэ эдэбхитэй хабаадаһаар зандаа, туһатай зүбшэлнүүдые залуу үе зондо дамжуулжал байха. Наһанайнь хэрэг үргэлжэлүүлхэ гурбан үри хүүгэд үндынхэй, олон аша зээнэрынь буурал бэеэ мартангүй гэртэнь ерэжэл байха. Саг соогоо һайн лэ ехэ ажал хэһэн хүн даа. Иигээд лэ бүхы юумэ үзэһэн, дайнай үеһөө ажал хэжэ эхилһэн жаа хүүгэд ябаад, тиигээд лэ мүнөө түрүүлэгшээр хүдэлөө даа, тиигээд лэ колхоздоо удаан хүдэлһэн, адуу мал үдхэһэн. Мүнөө жэл Агын Буряадай автономитой округой Байгалтаар 80 жэл гүйсэхэнь. Энэ жабхаланта ойн баяр Шандали нютагай урданай түрүүлэгшэ Эдов Жамсуевич Цыденовэй наһанай намтартай нягта холбоотой. Хандажа Будаева, «Сагай хүрдэдэ». «Хуба шүрэ худалдажа абанабди» гэһэн соносхолнууд «Агинская правда» сониной хуудаһануудта, интернет соо байдаг. Тойрогой олон ажаһуугшад урданайнгаа шүрэнүүдые худалдажа, мүнгэ алтатай болоно. Улаан хуушанай шүрэнүүдые наймаашад 1 граммынь 8000 түхэригөөр абана. Хайшан иимэ үнэтэйгээр худалдажа абаад эльгээнэб, ямар юумэндэ хэрэгтэй гээшэб гэжэ манай зохёохы бүлэг һонирхоо. «Агын үнэн» сонин абаад, манай зохёохы бүлэг соносхолнуудай хуудаһые нээжэ, шүрэ, хуба худалдажа абахабди гэһэн сотово холбоо номернуудаар хонходобобди. 3 граммынь 10 мянгатай байха, граммынь. Тиигээд лэ доошоо цэнгын. Аха, үнгэһөө, юунһээ, весһээ болохо, качество болохо. Тиигээд саашань хайшан абаашанабта, Хитад гарганагты? Бидэ Хитадта абадаггүй. Саашань Индия, Түбэд, Лаос, Сэлэнгын тээшэнь. Шүрын 1 грамм 8000-та болоно, 10 граммһаа дээшэ һаа, ехээр сэгнэгдэнэ, бүхыдөө 80 мянга болохо байна. Иимэ ехэ мүнгэн тойрогой дунда жэр айл бүлэдэ ехэхэн туһа болохо ха юм даа. Мүнгэ алтанай хоморой сагта бүришье һаа. Тэрэл ушарһаа олон ажаһуугшад хэдэн жэлдэ хадагалжа, эжы абаһаа дамжан ерэһэн шүрэнүүдые наймаална. Үни урда сагһаа хойшо буряад угсаата зон шүрэ, хуба, номин, оюун гэхэ мэтэ шулуунуудаар зүүдхэл гоёолтонуудые хэжэ, хубсаһа хунараа, эхэнэр зон зүүдхэлнүүдээ шэмэглэдэг байһан. Мүн дасанай, шажан мүргэлэйшье талаар эдэ шулуунууд юһэн эрдэниин тоодо ороно. Шүрэмнай тэрэ улаан шүрэ гэхэдэ, тэрэмнай вообще нэгэ буряадай амин нааданай хүлдын нэгэ тэмдэг гэжэ нэрлэдэг юм. Урданай зоной дуулахада, нэгэ шүрэ нэгэ үхэрөөр лэ андалдадаг байһан. Юһэн эрдэниин юумэн байгаа хада, балай ехэл тэдэнүүдээ нэгэ наймаашанта, балай ехэл тушаалта гү даа, но минии һанахадал. 2-3 жэлэй саана Агын тойрогой ажаһуугша бүхэн иимэ шүрэ һөөргэнь худалдажа абаха аргатай байха гү? Ехэл асуудал. Сэсэг Сономова, Дмитрий Жамсаранжапов, «Сагай хүрдэдэ». Сагаалганай урда оёдолшодой ажал эршэдээд байна. Үндэһэтэнэй хубсаһа захижа үмдэдэг зон Агын тойрогто олон. Буряад арадай маяг баримталан урладаг Светлана Цыдыповагай талаан бэлигтэй Жаргал Цыденов танилсаба. Ага тосхоной, соёлой байшанай концерт наадануудта хэрэгтэй хубсаһануудые эндэхи уран оёдолшод урлан бүтээдэг. Тэдэ Светлана Цыдыпова, Дашима Гончикова хоёр болоно. Светлана Цыдыпова һургуулиһаа хойшо оёдолдо дүйтэй байһан. Саашадаа дүршэл шадабарияа улам мүлижэ, буряад хубсаһа оёжо эхилһэн. Би 205 ондо Агынгаа курс дүүргэһэн би. Курсы швеи гэжэ. Тиигээд 206 онһоо сэдэн жалгаатай буряад хубсаһа оёжо эхилээ һэм би. Ну, буряад хубсаһамнай ехэ һонин, гоё байна, һонирхолтой байна. Һамган тэгээл ехэ ажалтай, уужатай, туруутай, ото уужа гэжэ байха, морин уужа. Дүүрээд байхадань иигээд гоёор оёотой, тэгээл харахадашье гоё байдаг. Светлана Цыдыпова Агын нэгэдэхи дунда һургуули, багшанарай һургуули дүүргэһэн, 10 гаран жэл Агын кинопрокатта хүдэлһэн намтартай. 2006 ондо тосхоной соёлой байшанда ажалда ороһон. Тэрэнэй түрүүшын амжалта 2006 ондо Агада болоһон мүрысөөнэй илагша. Алтаргана нааданда Эрхүүдэ, Монголдо хабаадаһан, алтан, мүнгэн медальнуудта хүртэһэн байна. Светлана Баторовна уран, бэрхэ, үлүү үгэгүй, оёдолоо хэхэдээ оролдосотойгоор оролдожо, юумэ оёдолоо дууһан дүүргэжэ, нягтаар бүхы юумэ оёдог лэ даа. Мүнөө сагта оёдолшод соёлой байшанарай артистнарай Сагаалганай концертүүдтэ хубсаһа бэлдэнэ. Гадна март соо Ага тосхондо болохо элинсэгүүдэй «Алтан утаһан» гэһэн мүрысөөндэ баһал хабаадаха. Жаргал Цыденов, Баяр Самбуев, «Сагай хүрдэдэ». Энээгээр дамжуулга дүүрэбэ. Анхаржа хараһандатнай баярые хүргэнэб. «Россия» телеканалда үглөөдэр энэл сагта уулзатараа баяртай. Гастроли Государственного цирка Бурятии. С 4 по 8 февраля вас ждёт захватывающее цирковое шоу «Легенды Байкала». Телефон 8 914 844 51 42. Ноль плюс. Новые поступления платьев, костюмов из бархата российских и белорусских производителей, широкий выбор блузок и юбок из Польши, новые модели меховых шапок ручной работы с бисером из аукционных мехов. Фабрики «Авеню». Посёлок Агинское, улица Ленина, 49, торговый центр «Салют», второй этаж, бутик номер 8. Үглөөдэр январиин 19-дэ Агын округой дэбисхэр дээрэ сэлмэг үдэр. Һалхин баруун хойноһоо секундын 3-4 метр хүсэтэйгээр үлеэхэ, һүниндөө -25, 28, үдэртөө 23, 18 градус хүйтэн байхаар багсаагдана. Магазин «Светофор» посёлка Агинское и посёлка Могойтуй предлагают: чай «Липтон» 50 пакетиков плюс кружка 199,90, стиральный порошок 299,90, сливочное 109,90, печенье сахарное «Радужное» 69,90, масло «Аннинское» 69,90 копеек. Гастроли Государственного цирка Бурятии. С 4 по 8 февраля вас ждёт захватывающее цирковое шоу «Легенды Байкала». Телефон 8 914 844 51 42. Ноль плюс. Родные с глубоким прискорбием извещают о скоропостижной кончине на 62-м году жизни дорогого мужа, отца, дедушки, брата, ветерана МВД Жалсанова Бадара Цыдыпмункуевича. Похороны состоятся 20 января с 9 до 11 часов по адресу: посёлок Агинское, улица 2 Заречная, дом 10А. Родные с глубоким прискорбием извещают о кончине на 83-м году жизни дорогого отца, дедушки Цыденова Цыбен-Доржи. Похороны состоятся 23 января с 9 до 11 часов в селе Сахюрта. Родные с глубоким прискорбием извещают о кончине на 55-м году жизни после тяжёлой продолжительной болезни дорогой матери, бабушки, сестры, тёти, невестки, ветерана педагогического труда Насаковой Инны Ульзутуевны. Похороны состоятся 20 января с 9 до 11 часов по адресу: село Дульдурга, улица Шилова, дом 40А. Родные с глубоким прискорбием извещают о кончине на 63-м году жизни после непродолжительной болезни дорогой матери, бабушки Батоевой Цырендулмы Дашибалдановны. Похороны состоятся 19 января с 11 до 13 часов по адресу: село Амитхаша, улица 33 Партизан, дом 3, квартира 2. Родные с глубоким прискорбием извещают о скоропостижной кончине горячо любимого сына, мужа, отца, брата, дяди, уроженца посёлка Орловский Кожевникова Владимира Анатольевича. Прощание состоится 19 января с 9 часов 45 минут, время московское, в городе Подольск. Родные с глубоким прискорбием извещают о кончине на 98-м году жизни дорогой матери, бабушки, прабабушки, ветерана труда, труженицы тыла, вдовы участника Великой Отечественной войны Болотовой Цыден. Похороны состоятся 23 января с 9 до 11 часов в селе Ага-Хангил.